Lor Réamh Ullmhúcháin le déanamh go Oireachtas. Tá fad Ullmhúcháin i gceist, tá muidir gobar Oireachtas gábhíil sa cairde hena féin agus áirithe baint amach agat agus creidim go naithní tar éis sin. Ina dhiaidh sin is deis é ag pobl na Gaeilge agus na Gaeltachta a thíoch le chéile le hí sprí agus síams agus castáil ar cairde agus ar a ggóúidir sin agus eile agus taitneamh a bhaintas as an saoil gon deir seachtainna. Go leor daoine mar hampla gafna bliana seo go háirithe ar álumsa bhfuil níach muidir siar be eile im léana ach tá muid go síos go Oireachtas a feadh cúpla lá. Bhain muide ansásamh as himeachtaí na seachtainna ar fad nuair eicid min na rudaí ga chuir gréach agus ga chuir gréach go fiúntach. Aithníonn an saoil mhór aber chuirní riada nó an comórtas domsa ar an seanós a bheits ar an telefís. Ach maidin deir daointe thugann hail san os an trasna bhainn seo chuir tús le comórtas scéalaachta go gasar faoi dóag. Agus rací ledín beag bíd ag an sús ar a géad duine ar a géad amthór agus có siúd sin Oireachtas na Gaeilge, tá sé sin gach peoch go táhachtach le chuirní riada nó an domsa an seanós. Agus dúine tá sé táhachtach go mbeidh an hala sin, réití agus an multóir os a chóir agus gach ní an áard agus an agar le deise thort go siúd a héanana chuir láthair.